Góðan daginn, ágætu sjómenn, og við óskum ykkur til hamingju með enn einn sjómannadaginn sem nú er haldinn 12. júní 2022 sem stafar af því að helgin á undan var upp á hvítasunnuhelgi og þá er lögum samkvæmt skylt að færa sjómannadaginn til eina viku. Og nú er hann sem sagt runnin upp og númer hvað hann er skal ég ekki segja, en við vitum að sjómannadagurinn hefur verið hátíðisdagur, lögbundinn hátíðisdagur á Íslandi í áratugi. Þannig að það hefur verið svona hlaðið svolítið undir sjómenn í þessu landi og við skiljum það nú ósköp vel því að þetta er nú sá partur atvinnusögunnar sem hefur haldið íslenskri þjóð hvað hæst á lofti. Reikna má með að útgerð hafi byrjað bara með fyrstu mönnum sem að koma hingað, sem er orðið alllangt síðan og ef við fáumstu til að horfa í kringum okkur í dag, þá sjáum við að ennþá er stunduð útgerð, skipin eru gjörbreytt, nýtískuleg, tæknivædd og það allt, en að gera sama og feðurnir gerðu, fara á hafið og sækja fisk. Það hefur ekkert breyst. En við erum stoltir af því að vera þáttakendur í þessum sjómannadegi og fá að gera honum einhver skil með þeim hætti sem við viljum helst gera. Og við bjóðum ykkur að horfa á þennan þátt og gjöru þau svo vel.
pæling úr sitt hvori átt. Höfn. Ljóst að þegar skip stækka og umferð eykst hafnir, eykst leið þörf á að vera með sérstaka báta til að aðstoða skip í þessum höfnum. Stundum þurfa þau á aðstoð að halda og fá í höfn. Höfnin veitir þjónustu og ber skyldu til. Bátar þessir hafa eitt sameiginlegt nafn, hafnarbátar. Hafnarbátar krefjast nokkra manna í hvers sinn sem þeir sleppa endum og skrúan rótar upp sjónum aftur undan þeim. Faxaflóa hafnir á suðvesturhorni landsins hafa tugi starfsmanna og launun. Sumir, menn á vakt, fara borð í hafnarbát þurfi skip í höfn einhverja aðstoð. Stofnun Faxaflóa hafna, sameiginlegt nafn allar hafna í Faxaflóa, að sjá prýðilega vel heppnuð aðgerð. Hafnarfjarðarhöfn, Reykjavíkurhöfn og allar hafnir á Faxaflóasvæðinu eru strangt til tekið ekki lengur til í hinu opinbera kerfi. Nöfn hafnanna lifa þó áfram með fólkinu. Höfn lífað byggða sem liggja að sjó. Þangað koma fiskiskip með afla sem þau fengu hvort sem eftir dagróður eða lengri túr. Í höfn ekki bara landa þau afla dagsins og túrsins, heldur fá þau líka vistir og olíu sem fiskiskip þarf til framhaldsveiða. Allt komið geta þau sleppt endum og hafið nýja ferð. Skip þarf sitt. Stoppi skip og liggi lengur við bryggju en venjulegt telst, verður það skip ekki lengur vinsælasti fuglinn í fuglahjörðinni. Höfn rekur sjálfa sig með hafnargjöldum og framlagi úr ríkissjóði. Skipin greiða fyrir hafnaveruna í hvers sinn sem þau koma og dvelja hvort sem stutt eða lengi. Sum skip spara kostnað. Þau leggjast við stjóra út á, þurfu þau hvorki að losa né lesta. Slík vinna fer fram við bryggju. Stundum kemur bátur og ferjar vöru skips í land. Þessi leið var ekki óalgeng við þetta land hér á árum áður en sjaldgæf í dag. Að greiða hafnargjöld partur útgerða reksturskipa sem menn vita af. Kaupi menn þjónustu greiða þeir fyrir hana. Með þeim hætti þetta gert á eyrinni. Hugsun höfn breyttist eftir að allt grænt betra komst á legg. Fjargviðrast að mannkyni öllu sé ógnað vegna í grunninn umgengni manns við náttúru. Hvað gera skal leikur og vafi, engi vill missa spönn þeirra gæða sem eru í dag, heldur skulu fundnar upp aðrar aðferðir til að menn haldi örugglega öllum sínum hægindum. Margt rekst á. Engi getur sagt með óægæti hætti að það sem komi sé hinnu betra. Menn renna blint í sjóinn. Sker framtíðin ein úr hvernig til tókst. Kannski má segja að allt grænna sé betra. Áhald gætu verið raunverulega niðurstöðu. Þar mun sem fyrr reynslan vera besti kennarinn. Enginn neitar að mikið eyðileggingarstarf hefur verið unnið á jarðkringlunni þar sem allt fólki lifir og býr og menn oftar en ekki hegða sér eins og vinnuglaði og ákafi bryggjusmiðurinn sem stóð í trébryggjusmíði á tíma trébryggjanna og tók sér sögu hönd og sagaði röngum megin við sig sjálfan og hafnaði ísköldum sjónum þar sem hann saup kveljur og gaf öðrum smiðum sýningkennslu hvernig ekki skuli standa að verkum. Aflagður bátur. Bátur sem liggur við bryggju og hefur verið kyrrsettur engum til nokkurra tekjuöflunar né gagns. Liggi hann nógu lengi mun hann eyðileggjast og enda í glatkistunni. Slíkt skip gera eitt, þau taka bryggjupláss sem hugsanlega bátur í drift gæti nýtt. Hafnarsjóður fær að vísu tekjur af en vildi samt að þetta væri með öðrum hætti og líf í tuskum. Fyrir því gera allar hafnir ráð. Ekkert kyrrstatt fley til þægilegs ilms né til nokkurs
augnaendis. Málning sem er að flagna bátskrokk og bátinu farin að ryðga ljót sjón. Aflögðum báti ekki sinnt og strangt til tekið dáinn þarna við bryggjuna og þekkst máva og öðrum fuglaskít sem regniðinn á milli nær að skóla burt. Engin manneskja fer þar lengur nema kannski heimilislaus. Sjáu sveitabæ sem komin í eyði. Það eitt sinn iðaði alltaf lífi. Skepnur á túnum, fjöldi manns var á störfum og sumrin. Allt sem gert var krafðist handafls, hrífa, heykvísla og hrossa. Þá merktist allt þarna lífi, engin lognmolla yfir. Allt svona deyr með síðustu mannesku sem yfirgaf þetta byggða ból. Jörðin dó drottni sínum og varð eins og báturinn sem liggur við bryggju og engu lengur til nokkur skaks, lífið sogast burt. Kol og olía. Fyrir tíma brennslu olíunnar sem skip dagsins brúka voru kol sem tekið voru og kolageymslur skipa fylltar upp í lúgur fyrir hver túr. Togari nýtti í túr yfir 100 tonn af kolum sem flutt voru á bryggjuna í vörubílum sem var bakkað að og kolin látin renna af honum niður rennu og til kolaopsins á dekkinu fast við spilgrind skipsins. Spil síðutogara undir brú slíkra skipa. Til að byrja með vörubílspöllum vörubíla lyft með handafli. Síðan kom tjakkur til sögunar. Þeir léttu mönnum vinnuna. Allt í kringum kol sóðalegt, óþrjálegt og mikil erfiðisvinna. Enginn sem slíku verki sinnir sleppi við sturtuna að degi loknum, heldur fer feginn undir volga sturtuna og skólar kólarygg sitt burtu. Kol í kolaboxi var mokað inn í eldsofn sem hitaði vatn nógu mikið til að gufa myndaðist. Gufunni og eftir var hleypt inn á gufuvélina. Sjálf kolin hlekkur í keðju sem, með öllum með sér, drífur skip. Í tilviki skipa kol forveri olíu. Allt vegna mikillar hugsunar, uppgötvana og pælingar sem gerði mikla byltingu og að endingu nútímavætt samfélag. Ekki samt fullkomið samfélag. Nú skal bent á hrópið, grænt betra og eru viss mótmæli yfir því sem nú gildir. Hvenær hafa menn séð lengra nefi sínu? Fræðið mig. Segl á seglskipi. Aflið sem leysir á árina heitir segl. Strengt segl í mastri virkjar vind og drífur skip á ferð. Skipsskrófa leysti af seglabúnað og einnig ár í árabát. Skipsskrófan gagnslaus hafi hún ekki allt sem þarf til að snúa skrúfu öxli og skipsskrúfu. Einnig þarna leynist ránflóki búnaður með mörgum þrándi í götu sem þurfti að fjarlægja til að ljúka verkinu. Seglskip háð vindi og stafalogn þegar versti óvinur rétt eins og stöðuðu vél skrúfuöxli og skrúfublöðum. Og svona þetta, segja menn, þeir reyna ekki að útskýra mál sitt neitt frekar, sem þeirra krafis kemur axlaefting ein og önnur til, sé áfram stagast á ítarlegra svari, logn og öll segl slúta. Engin ræðu veðri og vindum. Vindur staðreind eins og logn sannleikur máls. Þessi lúta menn vildu að væri öðruvísi. Hvernig öðruvísi? Fátt svara. Vindar alla tíð hafa verið mönnum hvatning til að virkja en samt ekki lengur kringu skip nú stundir heldur sem angi pælingarinnar hina grænu hugsun sem nú uppi. Vindur hefur árþúsundum saman verið sæfarenda hjálp til að komast milli staða, hafna og fjarlægra landa. Til að staðfesta að fæsta þessu sem hér dregið fram sé nýlunda, skal rifjuð upp saga af skipsferð Páls postula í Nýja testamentinu sem farið var fyrir meir en 2000 árum sem staðfestir að hugsunin virkjun vindafls með seglabúnaði forn í mannheimum. Af hverju?
Manneskja vitsmun að vera og hugmyndur og vit fólks snýr það ýmist að þessu borði eða öðru borði. Nýjungagirni fólki í blóð borin. Saga skipsferða lengst af tengd árablöðum og vindi fylltum segli en tekur breytingum 1797 maður að nafni William Littleton fekk einkaleyfi á skipskrúfunni sem langan tíma tók skipseigendur að taka við og koma almennilega í framkvæmd. Aðgerðin krefst talsverðra framkvæmda og skip þau sem fyrir voru trauðla undir þetta búin en kom mögulega með næstu kynslóð skipa. Munurinn og aflaaukningin, maður minn, ekki lítill, það að segja á sinni tíð. Í dag þykir skipskrúfa sem snýst og rótar upp sjónum fast við skip jafn venjulegt verk og fyrir mann að draga að sér súrefni loftsins. Hróp dagsins grænt betra. Verkum og hugviti fortíðar gefinn fingurinn og vilja margir fleygja þeim fyrir það sem grænna og áfram holar dropi stein. Já, ágætu sjómenn. Það komið að smá hugvekju frá þessu manni sem í raun og veru að boða trú á upprisin krossfestan Jesú Krist. Telur sjómenn eins og aðra menn hafa jafnmikla þörf fyrir að heyra þann boðskap eins og bara mig sjálfan og alla aðra mína vini og vinkonur sem ég hef eignast í gegnum mitt líf. Við sem viljum gera vel við fólk, við gerum ekkert betur en það að leyfa því að heyra Jesú Krist og margt hefur auðvitað breyst í kringum okkur og allt orðið miklu öruggar og fastara fyrir en samt þurfum við að gæta okkar og vera með árveknin í lagi eins og alltaf áður. Það mikið af björgunartækjum borði í einu skipi og menn með þjálfun og búnað til þess að bregðast við ýmsu hlutum. Það vegna þess að við höfum loksins lært af því sem við höfum reynt. Og við vitum að alls konar getur gerst til sjós og sveita og af því að þetta reynslan okkar að þá höfum við líka reynt það að til þess að verjast þá getum við verið með fullt af tækjum og búnaði sem að gerir okkur kleift að verjast áföllum. Og þetta á líka við trúna. Trúin tekur á þínum og mínum innra manni og hún ekki bara ver okkur, heldur kennir okkur að bregðast við þegar að eitthvað dynur á. Og ég veit það, reyndi það oft til sjós, að maður var að glíma þar við alls konar þanga og viðbrögð og tók ekki alltaf rétt á öllum málum og gerir það ekki ennþá. En munurinn þá og nú núna veit ég hver Jesú Kristur veit hvers hann megnugur og óþreytandi við að benda á hann sem lausn, ekki bara fyrir mig, heldur okkur öll. Við þetta við, þessi trúuðu menn, óþreytandi og við erum að stinga okkur inn hér og hvar og ég stakk mér inn í sjómannadaginn, má segja, árið 2009, einmitt í þessum tilgangi fyrst og fremst, númer 1, 2 og 3, að segja frá Jesú, tala Jesú, benda mönnum á boðskapinn Jesú og líka, sem líka mjög gott að árétta, að í raun og veru Kristur besta slysavörnin sem völ á. Besta slysavörnin að því leyti til að hann heldur okkur vakandi við verkið og við erum með öll tæki sem við eigum að vera með í lagi vegna þess að það eitthvað í okkur sjálfum sem að gerir að verkum að við viljum einfaldlega hafa þetta svona.
Við vorum með að fá fréttir daginn í sjónvarpinu, fyrir í vetur í sjónvarpinu, þar sem að ferja sem gengur á milli tveggja staða hér á Íslandi var könnuð og skoðuð. Kom þó í ljós að alls konar var að. Það sem að lífbótarnir voru, að þetta var allt ryðgað meira og minna fast og það voru bara átök við að koma staði til þess að opna kistuna. Og við sjáum auðvitað að það á ekkert að vera með þeim hætti því að slysin bara gerast og þá þarf þetta alltaf vera hjólliðugt og fínt. En hér í eina tíð, þegar ég var á sjó fyrir margt löngu, að ég get alveg fullyrt það hér að fæst af þessu var í því lagi sem það átti að vera. Og hvers vegna var svo? Nú, við vorum ekkert að standa vakt þetta. Í mína tíð þá var ekkert verið að ræða bjarganir og vera með þetta allt í lagi, allavega ekki í mín eyru, en það aftur á móti gert í dag, eins og við vorum að tala að menn hafa lært, þeir hafa vilja hafa þetta í lagi, það hefur verið þrengt svolítið að þeim með alls konar hætti til þess að þeir ígrundi þetta og séu með þetta í þeim lagi, í því lagi sem það á að vera, og það komið þannig, kannski lærðu menn mest af því, að það hægt að beita sektum og ekkert neitt lágum sektum ef að þessi hlutir reynast í ólagi. Og hve mörgum mannslífum ætli þetta hafi bjargað þrátt fyrir allt. Já, ég vil ekki nefna neina tölu þar því ég hef ekki hugmynd það. En ég veit bara að slys, ef þú lest til að mynda gamlar sagnir í þessu landi, þá eru bara sjóslys og drukknanir taldar í tugum, bara á milli ára. En hvað langt síðan að manneskja hefur drukknað borð í skipi í dag? Það komin einhver ár vegna þess að við höfum unnið verkið okkar. Og ég tel að þetta sé svona ákveðin trúarvakning því að Drottinn svo sem bjargar. Við aftur á móti við getum unnið verkið, en hann stingur því að okkur að vera með þess að þætti í lagi og við erum með það í lagi og þess vegna svo gott að við hafa trúna sér til halds og traust vegna þess að hún getur þetta. Getur það sem ég og þú við getum ekki gert. En trúin, hún utanaðkomandi afl, hún til, hún jafn raunverulegu og þessi maður sem þú ert að horfa á fær þetta og getur gert þetta og gerir þetta og vill gera þetta. Hún vill sem sagt með öðrum orðum starfa með hvort sem mér eða þér. Þannig það. En við erum duglega við að benda á Jesús og það eru fleiri en við sem erum að því vegna þess að við sjáum akkinn og árangurinn af því. En ætlum við segjum þetta ekki gott og leyfum þættinum að halda áfram á þeim hraða sem að var á og við bjóðum ykkur bara í næsta prógram. Sá lati. Alls konar framfarir og breytingar hafa orðið hér hjá okkur, hvort sem til sjávar eða sveita. Held ég megi segja að framfarir einni og annarri mynd gildum allt sem við gerum og að breytingar komi með þessu fólki og eru oft breytingar til batnaðar en ekki á neinn vísan að róa. Tós og tóg, burður og streð þreytandi, sem svo lati í hópnum sér fljótt og byrja að reimpra á og jafnvel að fjargviðrast út af vegna erfiðisins sem hann telur óþarft. Hann upphugsar leið sem minnkar vinnuálagið og gerir verki bærilegt. Samt ekki á kostnað árangurs. Lötum umhugað hann rétt eins og öðrum. Eina sem hann biður að verkið sé gert léttara og talsmáti sem hvorki þumbarinn sér né skilur. Ber hann enda allt sem færa þarf til á sér sjálfum. Bera, bera, bera. Endalaust að bera. Sumt fólk elskar að bera og vera aðilinn sem hvergi hlífir sér í burðinum.
Slíkir fá til sín sérsmíðaða kolaskóflu af XXL stærð. Komi kolaskip til hafnar, mæta þeir vopnaðir stóru skóflunni. Hörkukallar og engir væsklar. Hörkukallar veigra sér ekki undan smávegis burði eins og letingin í hópnum. Í burðunni sem letingin að sligast undan leiðir hann huga sinn að hvort ekki megi gera þetta öðruvísi. Þumbarinn ekki þarna. Hann glaðastur, sjáist hann samtímis við bæði aftur og framastur. Svo aðri sjái, sem ekki neitt verra, hlaupa, hlaupa, hlaupa. Fólk sem elskar sem 50 kíló poka í eigin höndum gengur með hann eftir steinsteyptu gólfi til brettisins þar sem allir hinir pokarnir eru geymdir. Fólkið eins og vélmenni sem ræst. Við brettið liftari og í sæti liftarna stórreykingamaður tilbúin til að fjarlæga fullt brettið undir eins og ekki verið meira á það sett. Hann sneddur allir hugsun að kannski væri betra fyrir þessi mannlegum burðardýr að færa brettið ögn nær þeim til að spara þeim sporin en engin nefnir við liftaramanninn því hann kveikir sjálfur á. Ekkert væl hér. Bera, bera og svo pokanum meira toppurinn. Við letingja öllu leyti munum við ekki losna. Hann mun áfram upphugsa leiðir að léttari vinnubröðum fyrir sig sjálfan sem aðrir munu einnig njóta góðs af. Þetta tala menn viljandi sleppa þeir seinni hluta setningarinnar. Svo breyttist hugsunin. Lati gæinn orðinn ágætis manneskju, en samt ekki fyrr en eftir að árangur náðist að verkslaginu sem hann stakk upp á. Menn í framhaldinu sá vitið í og fóru að gera og eftir viðurkenna að svona væri þetta miklu betra en gerðu ekki áður. Breytingin var til batnaðar með betri afköstum og verköll unnin með léttari aðferðum en áður tíðkaðist og þumbarið stóð beint og óbænt gegn en áfram vildi þumbast og kann sjálfur engara aðra betri leið en að beita sínu fantalega þumbara skap. Sleggjan á það, segir hann. Yfirlýstur letingi hefur breyst úr letingja í venjulegan mann og meira dugnaðarmann. Já, oft hefur lötumanni verið kennt sem þó leiti til betrumbóta sem rekja mótel þessarar leti hans og að vilja ekki beita eigin líkama við vinnu og láta freka tækin og réttara vinnu aðferðir vinna sér í hag. Hyggindi í verki, segir einhver. Hyggindi í verkum sumu fólki hulinn heimur. Eilíðar þumbari mun áfram vera með okkur og þumba sem fyrr áfram eins og naut sem rótar upp í flagi. Við sjáum að enginn með aumingi hugsar og framkvæmir með þeim hætti að verkin gerist léttari. Dugnaðarmaðurinn mun nefnilega áfram streða, tosa og bera í fanginu og hafna öllum breytingum sem losar hann við sund. Áfram elskar þumbarinn kólaskófluna í XXL stærð sem tekur tvöfalt á við venjulegt skóflublað. Alltaf aðeins meira. Landnám Ingólfs. Heimildir segja að hér hafi land fyrst verið numið 870 og að landnámsmaðurinn sem leiddi fólki heiti Ingólfur Arnarsson. Enginn veit rétt nafn hans né hvaða mann hann hefur að geyma og hvernig aðkoma fyrir þetta fólk og hvers það væntir að veru sinni á Íslandi. Merkilegt að ekki skuli finna stafkrókur jafn áhugavert atriði og það að hafa verið með í að nema nýtt land. Engar skjalfastar heimildir eru til sem greina frá hughrifum landnema né hvað gekk í gegnum huga fólksins það óð ískaldan sjóinn frá skipshlið til lands. Öruggt að slíkum stundum fólks fer sjálfskonar gegnum hugan eftir sjóferðina frá Noregi. Samt eru engar alvöru heimildir til
af jafn merkilegu andartaki í sögu íslenskra þjóðar og þetta telst vera. Voru landnemar að fela sig? Vildu menn ekki að neinn vissi hver þeir væru staddir? Hver sem ástæðan kann að vera ekkert efni tiltakt hjá þessari þjóð sem greinir frá jafn mikilvægt og þessu. Sömu héðan af verður þó ekki breytt og getgátur einar uppi þetta atriði. Sé þetta rétt mynd sem dregin upp sést að snemma hafi það sleifarlag festrætur að láta hjá líða skrá nokkurn hlut sem samtíðarfólk hvers tíma sér Þetta gerir að verkum að allir þessar eyður myndast í söguvorra þjóðar sem mögulega má rekja allt aftur til landnámsins. Leita sömu kringu sumt úr sögunni erfiðar en leitin að saumnálinni í heystaknum. Oftar en ekki finnst ekki nokkur skapaður hlutur efnið sem grafið eftir, sleifarlag. Málið með skráninguna að henni ítalegri næst að hnýta saman enda sem birtir skýrari mynd af atburðum sem hér hafa gerst. Lítil og eða stærri atvik skýra meira mönnum grunar heildarmyndina. Til að ná þessu fram þarf bæði að greina frá smáu og stóru, en okkur hættir til að lyfta bara stóru atvikunum upp. Sögu skráning verður aldrei neitt nema matsatrið einstaklings. Sjá má að reynsla kynslóð oft fótum tróðin vegna þess að svo fátt fólk hefur sig út í skráningavinnu í samtíma sínum. Hann málið. Ekki nóg að skrá og geyma í húsnæði með réttu hita og rakastigi í. Hver samtími þarf að vita hvar þetta efni sé að finna og þangað geti almenningur leitað og nálgast þetta efni. Menn hafa of lengi legið á þessu sjálfur. Kaþólikkarnir á miðöldum gáfu Biblíuna út á latínu sem enginn með prestarnir skildu og sá sjálfur að bera í fólki kennsluna og útskýra orðið. Prestastéttin treysti ekki almúganu til að meta orð Guðs rétt, verður vitleysan meiri, tel svo ekki vera. Skjalasöfn góð og gulls í gildi, það að segja eftir að þau hafa verið opnuð öllu fólki. Þangað mögulega kemur sagnarritarinn til að færa okkur part sögunar. Til þess sagan að hún sé birt almenningi. Í þessu ljósi sést að betra að sagnarritarar þjóðar séu margir en ekki fáir. Alvöru sagnarritari snýr sér að þeim hluta sögunar sem honum sjálfum hugnast. Kofadrasl út í hrauni aftur komið fram. Það gegndi sínu hlutverki og fólki í eina tíð og má vera með. Sjáum við ekki hvernig við skýrum myndina með hennu smáa. Þjóð meira en bara eitt. Sagnarritarinn komið því beint úr hópi eigin samtíðar. Til þess þarf að hvetja. Og hver veit betur hvað hér gerist nema kynslóðin sem nú uppi. Þetta liggur fyrir. Bara allra stærstu atburðir lifa vegna þess að fá næga athygli. En hvað eru stærstu atburðir? Ætli hernám Breta og síðan Bandaríkjamanna falli ekki undir þá skilgreiningu, enda með þekktari atburðum seinustu aldar á Íslandi. Og þeim hefur verið gerð góð skil. Samt eru þarna eyður sem erfiðlega hefur reynst að fylla í vegna ónógra heimilda sem áski datt á milli skips og bryggju og glataðist og var ekki nógsamlega gætt. Einhver mögulega heyrði eitthvað utan af sér og vildi kannast seinna en finnur ekki orð atburðinn. Of mikið af svona löguðu. Sjá til að mynda fiskiskip og fraktskipastól sem telst mikilvægur partur í allri sögu Íslendinga. Hvar eru þau, sem notuð voru og röddu sjálfstæðinu braut? Hvar eru togararnir, bátarnir, farskipin, sem gegndu lykil hlutverki í þjónustu hringinn í kringum þetta land
á tímum vegleysu og sumpart hafnleysu. Hvað með Vestmannaeyjaferju? Hefði ekki verið gaman að varðveita fyrsta Herjólf sem gekk daglega milli lands og eyja og kom nýr árið 1959 og seildi tíma á hálfsmánaða fresti austur til Hafnar í Hornafirði. Ekkert af þessum skipum hafa varðveitt, þó vel hefði mátt varðveita sum þessara skipa og feta í fótspor margra annarra þjóða sem skilja mikilvægi eigin sögu á meðan Íslendinga horfa í peninginn og tala allt of mikinn kostnað af slíkum verkum. Liggja þá ekki nein verðmæti í varðveislu sögu lands og þjóðar. Tækju menn undir það. Vísera sjóminjasafni í Reykjavík og þar varðveitt skip og bátar sem gegndu hlutverki og borgarbúa þekktu. Eitt skipanna dráttarbáturinn Magni. Margir muna Magna á störfum í höfninni, en hvernig ástand hans í dag sem var smíðaður í stálsmiðjunni 1954 og teiknaður hannaður frá grunni af íslenskum skipaarkitekt. 2018 stóð til að taka skipið í slipp og yfirfara og mála og forða frá frekari skemmdum. Gerir maður ráð fyrir að verkið hafi verið unnið. En hvað allt framhald? Að varðveita söguleg skip sem hægt að sýna almenningi langtíma verkefni og fjárlögum ríkisstjórnar sé allt rétt gert. Fiskiskipið Gullborg var á sínum tíma þekkt aflaskip. Skipið enn á sínum stað þarna við sjóminjasafnið. Engum manni hleypt borð. Segir að skipið hangi saman á málningunni. Tréskipið Þróttur þjónustaði skip í Hafnarfjarðarhöfn í áratugi. Þær tekið úr umferð 1971 og lagt upp í fjöru við Hvaleyrarlón. Eftir nokkur ár þar fer skipið til varðveislu í landi. Mönnum tók að leiðast biðin og ekkert að ske í málefnum Þróttar, var þess loks farið á leit við eigendur að skipið yrði fjarlægt. Mætti þó flokkur fríðra manna með græjur og búna til að flytja Þrótt af staðnum. Strekkja tók í taugar gaf báturinn sig og brast í sundur fyrir augum mannskapsins. Sagði þó einhver á staðnum: "Jæja, strákar, má bjóða ykkur nefið?" og benti á grautfúðið brakið sem ekkert annað var að gera með en að moka því upp. Til upphaflegu teikningar af Þrótti og hægt að endurbyggja skipið í upprunalegri útgáfu. Kannski verður það lendingin. Þessi Þróttur hiklaus partur úr sögu Hafnarfjarðar hafnar. Kæru sjómenn og þið sem að horfa á. Það hefur verið gaman að vinna þetta verk og eins og alltaf áður og ýmislegt að velti maður nú fyrir sér og til að mynda því hvers vegna sjómannalög svona urðu tíma vinsælt útvarpsefni og útvarpsefni einkum. Akkur ekki alveg eins söngvar bóndann sem fór út í fjós að mjólka og var reykinn af sinni kú sem gaf gott af sér í hverri mjöltun og úr sinni stóra júri og 4 spenum. Ég held að slíkur söngur sé nú ekki til, þá getur vel verið, ég þekki nú ekki alla söngva. En sjómannalögin, þau voru nokkuð vinsæl, en held ég nú að fæst af þeim hafi verið samin af íslenskum höfundum. Mest af þessum lögum voru erlend lög, en það máttu menn eiga á þessum tíma að þeir sóttust eftir því að gera við söngvana íslenskan texta. Það einhvern veginn á þessum tíma svona partur af öllu þessu gamani. En þetta ekki lengur gert og
menn svona uppteknari tíma, þetta nú svona allur gangur á þessu í dag, en tíma og voru menn uppteknari af því að vera með erlendan texta við sín lög og svo framvegis. En svona milli 50 og 60 og kannski fram undir 70, þá voru þetta svona nokkuð undantekningarlaust íslenskir textar sem að íslenskar hljómsveitir voru að flytja. Við munum eftir þessum ágætu Bítlahljómsveitum eins og Hljómum og fleiri góðum sveitum sem að voru með sungu á íslensku. Það finnst mér svolítið merkilegt. En svo kom einhvern veginn alþjóðavæðingin inn í þetta allt saman og þá vildu menn fara að þynna þetta allt saman út og gera þetta svona, verða svona hverjir öðrum líkir. En svo sýnist mér nú að þetta enski textin var svolítið ráðandi tíma, en svo fór að koma inn á milli fólk sem að söng bara íslensku. Bubbi Morthens, hann hefur bara held ég aldrei sungið inn á plötu nema íslenska texta, frumsamda texta. En það voru sem sagt sjómannalögin. Þau voru sérstök, en eins og við vorum að tala fæst af þeim íslensk lög. Sigfús Halldórsson, hann á nú kannski ykkur sjómannalög, ég veit það ekki með hann, en allavega veit ég það að hann söng á íslensku og gerði mörg falleg lög sem að lifa með þjóðinni. Og sum af þessum lögum sem að þó erlend væru, urðu íslensk og lifa með þjóðinni, og þjóðin eiginlega hefur eignað sér þetta. Hver er til að mynda manni eftir laginu Á sjó sem að Þorvaldur Halldórsson gerði ódauðlegt meðal okkar. Og við heyrum þetta alltaf annars lagið og finnst alltaf mikið til En aðrar stéttir, svo ég muni, hafa ekki fengið sömu meðferð hjá okkur. Verkamaðurinn kannski eflaust eitthvað, en af allt öðrum togað, þar er þetta ekkert nema streð og sviti og tár og guð má vita hvað og léleg laun og allt það. Sjómaðurinn, hann var bara spriklandi fjörugur og bara hlófaði öllu saman. Hann bara gafti upp í ölduna og svo bara hlófa hann. Þetta var svolítið sjómennskan á þessum tíma og segir okkur það að í augum og ranni fólks voru sjómenn þetta. Þetta var svona, svolítið, ég veit ekki upphafning, kannski of mikið að tala upphafningu, en í margra augum þá lituðu þessir sjómenn svona út, en ég segi það og stendi það að þeir voru bara ósköp venjulegi menn eins og ég og þú. En þetta horfa hér á einn sem byrjaði ungur til sjós og var þar næstu, hátt í 2 áratugi og eftir. Ósköp venjulegu maður að vinna ósköp venjuleg störf um borð í þessum skipum og hlustaði á þessa sjómannasöngva, ekki það endilega að maður veldi þá fram yfir aðra, en vissi af þeim. Hvort þeir eru ennþá samdir einhverju sérstakir sjómannasöngur, það leyfi ég mér að efast vegna þess að það er ekki gert svo mikið með sjómenn í dag. Ekki svo að skilja að þeir séu eitthvað út undan, en það er orðið svo margt sem hefur breyst í þessu landi og menn komnir í svona þessi þrifalegri störf og helst ekki að vera út í rigningu eða neitt svoleiðis, en það er ekki í dag, það er í dag svolítið þannig, og kannski má segja að það sé svona eilítið meira snobb í gangi en var á þessum árum. Snobb, ég kannski tekur ekki undir það, en ég lít nú þannig á það, en þessi söngvar, að þessi söngvar sem eru til, og þú hefur heyrt þetta orð sjómannasöngvar, eiga bara við þessa einu stétt. Hvar er bóndinn, eins og vorum að tala á sem fer út í fjós og að mjólka kýrina sína sem mjólkar best, og hver hefur samið lag það allt saman, en væri alveg kannski full ástæða til þess að gera, því að
bóndinn fannst nú gott að kýrin sín gæfi gott af sér, sama og gerðist bara með aflaskipstjórann. Honum var hampað fyrir það að fiska vel og koma með mikið af tonnum í land á sínu skipi, og eflaust eru til söngvar skipstjóra sem aflaði best allra skipstjóra, hugsa ég nú. Þannig að þetta er svona einskorða svolítið við ágæta sjómennina, og allt í lagi með það, en bara verið að benda svona á þetta til gamans. Kristni á Íslandi. Kristnir menn hér á landi eru hræðilegir kemur að skráningu kristilegra gerninga. Þar var stafkrók að finna svo margt sem gerst hefur á heilugum akri og lifandi velli Guðs sem full ástæða væri til að halda á lofti, og maður velti fyrir sér ástæðunni. Kannski liggja ræturnar í allir þessari óánægju sem kristið fólk glímir oft við, og það hverfur á vellinum og sést ekki meira. Tel að fólk sem yfirgefur stað sinn að því sé ekki vel við að mikið sé verið að grafa upp löngu liðin verk sem það gerði á sínum tíma þó góð væru og drottni til þægilegs ilms. Við verðum að muna að þessi verk eru honum enn til þægilegs ilms. Ekki heldur gleyma andartakinu í Guði sem gilti á þessum tíma, hvað sem er uppi í dag. Guð er hinn sami. Fólk, segjum, sem bregst ókvæða við slíku grúski, gleymir þetta lifandi uppreisnum Kristi í verkinu sem á þeim dögum leiddi og stýrði verkferlum. Munum einnig að ekkert okkar er fullkomið fólk. Af þessu veit Kristur og vissi alla tíð. Öll eigum við okkar sögu í Kristi. Hví þá þarf Kristur að gjalda einhverja rangra ákvarðana sem við tókum í kannski stóra stormi. Jesú var aldrei í þeim stormi heldur sem fyrir blíður blær, og þar þekkjum við hann eða þekktum. Við verðum að viðurkenna grundvallar þætti eigin trúarlífs. Við erum stolt af verkum okkar í Kristi þó máski staðan gæti og mætti alveg vera betri. Rétt er að enginn okkar lifi forna fræð, en það sem við eigum megum við vel eiga. Kristur er allt í öllu og við vinir hans af því að trúa á hann og fylgja. Líka á vettvanginum fyrir margt löngu þegar eldurinn brann hvað heitast í hjartanu. Við vorum þar öll og öllum huga og hjarta, en svo gerðist eitthvað og sumir vildu ekki lengur vera með. Hvað sjáum við? Veikleika fólks. Í samskiptum við hvort annað skeður ótal margt og málum ítrekkað miðlað. Horfum að þetta og leyfum verkunum í Jesú nafni að skila sér þangað sem Drottinn vill hafa þau. Kennum við ekki að allt í Kristi gerist á settum tíma? Jú, við kennum rétta kennslu. Máli snýst vilja Jesús á hverri tíð. Við vorum þar og erum sumhver enn við sama heikahorn. Kristin saga er til, rétt eins og saga þjóða er til. Hví skildi Jesús ekki leyfa sínu fólki að rifja part hennar upp til að gleðja eigi hjarta tetur? Kannski vill hann núna blessa sitt fólk með þessu. Fólk sem var ödult en datt svo af veginum og er í dag horfið og sumt gleypt upp til agna af argi. Þau margir játa ekki sannleikann en upplifðu þó allt í kringu sig gerbreytt og hver farið sína leið og samstarf allt gleðina. Af hverju? Ekki vegna sveiflna Krist, heldur eigin sveiflna. Heilamálið er að það sem við unnum í þá daga gerðum við í Jesú nafni og verkin fór þessum tíma en gild. Að bregðast illa við grúski í söguna er afskaplega röng viðbrögð. Öll eigum við okkar sögu, bara sum okkar höfum þraukað áratugum saman.
Margir eru viknir til hliðar sem eitt sinn gengu með okkur í eldi trúar. Þetta fólk vann á þeim dögum gott verk. Verkum þessum skal og má vel hampa. Ekki synduga lífinu sem synda fólkið þessu lifir í dag. Hundur borð. Af og til höfðu sjómenn með sér hund í fiskiskipum og togurum og ekki annað að sjá en að hundum líki vel sjóvistin. Sjálfur man ég ekki eftir hundin nema á einu skipi á sjómennsku tíma mínum og var það borð í þýskbyggðatogarunum Maigego 346 í eigu bæjarútgerðar Hafnarfjarðar og fekk nýjan 18. maí 1960 og seldi til Noregs 16. maí 1977. Ólafur Gíslason, Óli Gísla, seildi skipinu til nýrra eigenda í Noregi og afhendi formlega. Á skipi réði mig fyrst sumarið 1970 og var þar til haust og svo aftur haustið 71 til jóla. Í bæði skiptin var hvolpur borð, sitt hvor reyndar. Sem sagt haustið 1971 var hvolpur borð í maí sem heitir Bjössi og dillar það rófu og heilsar hverjum skipsmanni. Bjössanafnið í höfuð þekks leigubílstjóra í Hafnarfirði, Birni Eiríkssyni, oftast kallaður Bjössi leigubílstjóri eða Bjössi á sjónarhól og var löngu fyrr einn hafnfirsku skipstjóranna. Skipsundri Bjössi var vinur allar áhafnar og heilsar hverju manni sem hann hittir og réð sér ekki fyrir kæti að sjá einstakling. 32 menn voru borð í hverjum síðutogara og því strembin vinna heilsa dagstaglega öllum mannskap. Nóg að gera hjá Bjössa. Væri gott veður og við að vinna út á dekki kringum net, vírasplæsingar, merkingar fiskilína, búa til vangi og þess háttar, vappar Bjössi í kringum okkur en var að hypja sig en skipstjóri stakk höfði út brúagluggann og hrópar híf upp. Líklegt að hundurinn hafi líka verið farið að gruna hvað tilstæði hróp þetta barst út yfir dekk og hann enn þar. Fyrir hundinn merkti brúaglugga hrópið, burt kallinn minn. Staður Bjössa var í geymslunni í hvalbakkanum og meðan troll tekið. Stundum læddi hann sér aftur til kokkana. Aftur var óhætt að kíkja fram á dekk. Skipstjórinn á maí hafði mætur á Bjössa og fekk mögulega að seppa oft upp í brú til sín á toginu. Eitt sinn kom hásett upp í brú sem lengi starfaði með þessu skipstjóra. Taka þeir tal saman eins og góðir vinir gera. Segir hásetinn þar frá honum Bjössa og hann hafi eitthvað verið að sniglast aftur á bátadekki og ganga í tóma hringi. Og var hann að þefa og ganga í kringu kranan fyrir björgunarbátinn, spyr skipstjóri. Svar hásettans jákvætt. Datt mér ekki í hug, segir skipstjóri. Þá líka hefur hann verið að fara að skýta. Reyndist tilgáta rétt til nákvæmlega þetta stóð til hjá skipsundunum Bjössa þennan tiltekna dag aftur á bátadekki síðutógarans maí haustið 1971. Allt með venjumbundum aðdraganda, með öllu var fylgst. En ósköp þóttu mönnum vænt Bjössa sem alltaf mætti bláedrú borð farið var. Hvað varð hann veit ég ekki hve lengi hann var borð í skipinu. Ætli ekki að síðutogari Maigego 346 frá árinu 1960 sé eitt frægasti síðutogari íslensku þjóðarinnar. Kæmi mér ekki á óvart.
Já, vinir, það er komið að lokum þessa þáttar og þeir hafa verið frá öðrum þætti að telja klukkutíma langir og við höldum okkur við þann steðja og það er komið klukkutími síðan við hófum þennan þátt og þessi klukkutími er liðinn og eins og við bentum á áðan að þá trúum við því að menn hafi haft gleði og ánægju af því sem hér var gert og unnið og gaman að geta verið svona að því leyti til áfram sjómaður að maður er allavega þarna ennþá sem gerir að verkum að maður auðvitað fylgist með og reynir að grafa svolítið í söguna því að hún á alveg heima í svona þætti og á sjómannadegi. Sjómannadagurinn getur verið haft alls konar í för með sér til að mynda rifjað upp það sem er liðið og það er svona partur af þessu öllu saman og við sjáum það þegar verið er að heiðra aldraða sjómenn, það er auðvitað bara verið að minnast eða svo heiðra þessi menn fyrir það sem þeir unnu og það sem þeir gerðu og er leið bara þakklætisvottur fyrir velunnin störf og það er ekkert að því að sinna því máli. En sem sagt það er komið að lokum og við kveðjum í Jesú nafni því að þráttur allt þá er þetta nú svona fyrst og fremst í grunninn kristilegu þáttur. Þannig að við komum alltaf að boðskapnum í þessum þætti við höfum alltaf gert en eru líka með svona almennara afþreyingarefni og það er allt í lagi með það. En sem sagt, Konráð Rúnar Friðriksson, fyrrverandi sjómaður, kveður og þakka fyrir sig og svo sjáumst við bara ef Guð lofar á næsta ári. Verið þið sæl.